panjai kitai. Iya, baka selama, aku ke terubah tu enggai enda meri basa, meri tabi ngagai semua bala mayuh iya ke udah menuh ke ruai rumah panjai kitai tu laban ne deka ninga ke tampung cherita Empulu tu. Ke sekali tu kitai nyau datai ba tusun ti ke 77. Au nyadi minggu nyen tadi tauka ba tusun ka dulu agi ari tu iya nya 76 kita udah ninga ka cherita tu dilengka ka ba senentang pemulai sida Raja Udok ka benama Bujang Kalong Kelapong Iku Buban Pengerinan Babi Bindu. Iya ke mulai kediri ngagai menua sida iya empu udah ke niki ba Rumah Neging tengah hari nya. Sama bisi enggau Bujang Kalong mega iya nya anak iya, iya ke udah nyadi mensia dulu suba. Iya ke benama Bujang Renggan enggau ukui sida nibung suba iya ke benama Pulau. Nyadi seruai nya sama baka mensia dipeda orang. Engkalung nya kita udah ninga ke ajar uhh bujang ke engkalung nya ngagai kitai mensia pasal kitai kena tau kasar munuh udok tau peneka ti ngena chara ke kasar baka da pantap kini. Tumbuk enggau sangkuh tauka barang utai ke tajam kayu kini. Ditating sintak enggau tali kini. Ti kitai narai nasit udok tau nyumpah kitai iya ke ngujung ke orang nya tau idup merinsa mensena nguan dunya. Nyadi di nengeri ba menua ke udah mansang. Orang nadai entu peduli ke munuh udok orang. Lalu bisi sekeda udok nya tadi endang tak dempa sida iya pia aja baka ke makai jelu bukai da. Bisi ga sekeda nya tadi orang enda kasar munuh udok tang dijik sida iya ngena ubat bius. Lalu pia mega jelu bukai. Nyelai ari nya tadi orang ke di nengeri ditu nya nama ka munuh udok sida iya, sida iya lalu telefon ngagai dutur jelu. Awak ka dutur jelu nya datai lalu ngejik udok nya tadi. Ukai ngena chara kasar tang udah dijik ukui nya lalu mati. Udah nya bepanggai ba dutur nya kini ke iya muai bangkai udok nya tadi. Ya bisi bayar meh iya nyampau ke bayar kitai nya ngasuh dutur tu tadi munuh udok kitai ngena chara ke bejik nya tadi. Ya nya alai bala mayuh munyi ku aku tadi dah. Orang ke nyu rengat baru diatu nya nadai entu bebasaka udok iga. Nyadi agi mega aku limpang mimit ngenang pengasar kiti Iban tauka sebarang kitai nya tadi laban kiti Iban nya ketemu aku enggau bala Dayak bukai nya ka bendar makai ukui. Aku agi di Sibu suba deh. Empa pengeka bala tu ke makai ukui nya tadi tauka uduk nya. Mimit sida iya tetemu ke bangkai uduk nya mati kena lantak kerita sebelah jalai lalu dapung nya dibai pulai ke rumah. Lalu dintu lalu ditunu lalu dipanduk. Landik sida iya manduk uduk nya. Aku taja aku nya. Ka nyeput sekerat dua enggau sida iya tang aku nya. Tadi uhh laban enggai ke kumbai sida iya enggai ga. Nya alai hari nya tadi uhh ampit aku enggau orang bepakai ke udok tu tadi. Lalu di nengeri tu aku mega ampit enggau orang nya meda orang munuh udok ngintu bangkai udok nya tadi. Udah bangkai udok nya dikikis sida iya udah nya kulit iya lalu dibuai dikeliti ke sida iya. Nya alai tinggal isi agi. Udah nya isi inya tadi lalu dipanggang sida iya manah manah enggau semua tubuh tau enggau isi pah iya isi berang iya nambah ke nya mega kerigai iya ooh manah eh nyu kuning gamal udok tadi lebih agi enti udok tauka ukui nya gemuk. Nya alai ampit ka ku enggau bala tadi nyepi mimit tulang kerigai aku udah dipanggang nya tang meh enda nyengala bebendar. Ya nya chara orang di nengeri nya tadi bepakai ka ukui tu. Nyadi minta pun aku nyebut uhh bansa Cina tu tadi sida tu sigi ka endar makai udok laban sida iya nemu mandok nya. Mandok nya ngena rempah ukai ti dipandok pia aja. Nya alai ku orang ke udah teleba makai nya tadi agi iya suba mula ku datai di Kuching ditu dalam taun tujuh puluhan. Semangkuk kuih nya tadi udah dipanduk ari ngena rempah lima ringgit ku sida iya. Nyadi aku enda kala enggau enda kala enda kala enggau nyepi iya. Nya alai uhh bala mayuh sekali agi ku minta ampun ngena pasal cherita ukui tu dah. Aku arap ka kita. Anang peneka ati kita nya munuh ukui kita. Anang enda sayau, anang enda kasih ke sida iya tadi. Enda iya ke manah munyi ku aku nya intu kita beresi beri mandi udok nya tadi. Ti baka kita nya meda ba YouTube diatu meda chara orang putih. Ngintu udok sida iya nyimpu beri iya mandi menya semua. Ti kitai da menua tu enda ngereja utai baka nya datai ke udok nya tadi nya begulai tinduk ba tilam enggau sida iya neh. Kempang kita tinduk begulai enggau udok aku laban ke rindu ke udok ga enti nyema udok nya beresi engka ka ga aku. Ni ke nyau disium sida iya udok nya tadi lalu udok nya malas ga mulut sida iya mih da dilat udok nya tadi. Jangka aku, mayuh kita geli meda utai baka nya. Ih, kamah amat ku kita. Tang udok orang menua nya ku madah ngan kita oi. Enda kamah. Laban chukup intu. Iya sakit anjung ngagai klinik. Peresa dutur uhh ukui empu ka. Iya, mimit-mimit sakit orang menua nya enda agi iya ngintu iya empu tauka kitai mensia tu. Ka agi iya ngintu udok nya tadi. Nya meh laban munyi ku jaku aku ba tusun ke dulu laban ukui tu endang iya pangan kitai mensia ke pemadu manah. Nya alai best friend ku orang putih ya. Ya nya alai enggai ke jam kitai nyambih endur ku ngenang pasal udok tu dah. Aku ngelengka ke iya ditu. Nyadi diatu kitai nikal baru ngagai batang jalai cherita Empulu ke udah diketu ke kitai enda lama tadi. Enda ke bangat lama tang kira ke sesempa rampang pinang. Kitai bisi ninggal ke iya setangkal gigi tangga munyi jaku orang nya tadi sekali meraka gelambang singkang. Aaa jugam penyu mansang besai sebesai udah nya. Kira umur iya tadi nyau manggai setaun, iya penyu tegar nitih ke nibung bejalai ke dalam babas. Nyau pulai ngagai nibung seduai bini iya berdai, dia kira dua taun seduai iya udah jadi berdai lalu beranak ngada ke anak lelaki siku ke lalu digaga ke sida iya nama Rampai. Datai ngagai maya cherita tu ke ditampung ngagai kita, nadai orang bisi madahka sekali ke nibung seduai berdai tu bisi anak baru. Tang anak empulo ke benama Selikau tu sigi nyau mansang besai sebesai iya. Iya pen nyau deka ngangkatka diri bujang. Gamal Selikau tu besai tinggi baka apai empu ke benama Bujang Ilau. Lebuh iya nyau besai dia gamal iya. Nampak endar bisi pengelain ari nembiak bukai. Kelimpah ari buk iya ke geletang tadi mata iya mega tak chelum menyeling. Betis enggau lengan iya sigi lansau panjai deh. Nya ke ngujung ke iya nyentadi jauh tegar ari orang bukai. Selikau tu enda tentu deka gawa tauka turun ke umai. Ti indai iya empulu tauka sida sebilik mai iya, iya tak rindu bemain sebelah tanah aja iya. Rindu betiki ke kayu. Ti niki anang ngelaban iya ku cherita. Nya dikebuah sida sebilik enggau sida serumah. Sigi enda pungkang buah enti maya ke musim buah laban selikau tu rajin amat niki buah. Enda ibu dasuh iya. Meda iya ke buruk dibai indai iya gawa dia di indai empulu enggau aki iya tuba selalu amat ngajar iya. Tang iya nya selalu deka ngelaban indai iya enggai ninga ke ajar orang. Nya ke ngasuh indai iya tadi ngetusah ati. Anak orang makin besai, makin orang ka gawa. Tang selikau tu tadi ka agi iya nya ngabis ke hari iya sebelah tanah. Nya alai nyema pan ti iya enggau turun dumai tauka sama enggau dibai gawa iya sigi enda meruan gawa iya. Nama pengawa iya tak dudok kenu iya tadi sebelah atas batang sebelah puchok tunggul niki sebelah uhh puchok kayu ti maya buah munyi ku uhh disebut dulu tadi nya meh. Iya sigi nadai pengawa bukai. Tak berangkut ke buah ke sida sebilik. Enda ibu dah suah iya asal nemu buah nya uhh udah mansau tau deh tiki tau deh ambi. Meda iya ke enggai gawa bansa nya dia dindai iya selalu endar deka nganu iya. Nadai guna-guna ke nuan nya deh selikau. Tubuh besai ngapa tang kelalah malas. Nama meh penyadi dih nya ila. Kering pan kitai sigat pan gamal kitai. Nadai murai indu nyeka ke dik. Pia ku Empulu ngajar anak iya. Selikau enda munyi ninga jaku indai iya. Bepun ari nya dia deh sida sebilik lalu enda tentu ibuh ke iya agi. Tak peneka iya meh. Nya alai iya tu tadi nyau suah agi iya tinggal da rumah. Nadai tentu pengawa. Bala nembiak bukai ke sama serambau enggau iya pan enda entu deka begulai enggau iya agi. Suah agi sida deka nundi iya lalu ngumbai iya empeliau. Laban ne sida iya ke nemu iya tadi ukai mensia deh. Endang sigi anak empeliau. Ninga diri deka ngau ke orang empeliau dia deh selikau lalu pedis ati iya. Iya lalu deka belaya enggau orang. Mimit-mimit orang bejaku kediri lalu ketawa. Kumbai iya nundi iya nya. Kumbai iya beduan iya taja orang nya ketawa ke utai bukai kini. Au. Nya alai ketegal nya dia deh selikau tu suah amat belaya enggau bakih iya bukai. Taja pia besai lalu kering ari nembiak bukai tang iya selalu dipesaup kurang. Nya ka ngujung ke iya tadi selalu pedis. Sekali iya ku cherita serikau tu belaya enggau nembiak siku ka sama serambau enggau iya. Nyadi sebedau ke belaya nya tadi selikau tu. Endang ke baka iya selalu bemain sebelah babas tisi jalai penaik dia. Lebuh nembiak nya enggau pangan iya meda iya sesinau semak jalai penaik dia seduai iya nya tadi lalu nguk munyi empeliau. Ninga seduai nya tadi tak nguk munyi nya deh dia selikau tadi lalu enda nyamai ati iya. Ya. Lalu nama nya kumbai iya beduan iya seduai nya tadi. Nya alai iya perlu merijuk ari dalam babas ne tadi lalu nerekam siku ari nembiak iya. Seduai iya lalu betangkap dia nya. Nyadi nembiak ke siku nya lalu rari enda nulung kaban iya ke derekak selikau nya tadi. Empa pemendar seduai ke belaya dia seduai lalu labuh ngagai tebing sungai lalu labuh ke ai gin. Sereta terengkah ba ai dia selikau lalu jejengap nadai daya. Iya ke bendar selikau tu enda nemu nyemerai ke ba ti iya mandi nya tadi. Iya nyelam ba tebing aja ngelama tu enda kala nyemerai ke lebuh sungai kin iya. Nama deh bulih enda rami nembiak nya tadi ngelaban selikau nyau berebuk-rebuk idung iya derendam nembiak nya ke dalam ai. Ti nadai orang ke benung mandi dia ngerara seduai iya lalu ngidupka selikau. Kada enda mati lemas tudah selikau digasak ke nembiak nya tadi. Selikau pan lalu ditarit orang ke tebing. Lama iya gegaring dia nyau jejengap baka ke deka luput iya nya tadi. Nyau pengelama iya baru iya nya ulih angkat lalu mulai kediri ke rumah. Meda iya bansa nya dia indai iya sigi lalu enda putus-putus nganu iya. Nyu ukai ngajar iya agi deh. Indai iya nya tadi nyu bansu ngajar iya laban iya nya enggai dajar orang enda kala ka mending utai ke disebut indai iya ngajar iya. Nyeh nyamai asai deh likau deh kerja orang. Orang dini ka meda deh kelalah. Dek buruk dek baka nya. Enda malu-malu deh selikau. Nya alai enti dek bisi ati, bisi untak nemu berunding baka mensia. Buai ulah enggau perangai dek ke jai nya. Anang mai untak jelu kitu keh. Pia ku indai iya empulu bejaku. Ninga jaku indai ita Renjan. Dia deh Selikau lalu angkat lalu deka ngelaban indai iya. Bedau datai ga jari aba indai iya, dia Empulu lalu nyerauh. Ninga Empulu tu nyerauh madah ke Selikau deka munuh iya, dia aki iya tuba ke sama bisi dia maya nya lalu angkat sereta narit Selikau. Meda aki iya mansang deka ngerara iya, Serikau tu tadi lalu ngejuk kaki iya. Nama deh tudah tuba lalu rebah teduduk ke belakang ke. Nyadi maya sida ke charut nya tadi sida iya baru udah makai. Nya meh tudah lunggak. Nyuna nemu utai nyau rerauh nyabak madah kuchuk iya selikau nya deka munuh sida sebilik. Ninga sida nyau charut, dia deh tudah mensan deka ba bilik sepiak lalu ngesah tama ngagai bilik sida iya. Datai dalam bilik dia iya meda tudah tuba agi teduduk agi sengah-sengah udah ke dejuk selikau nya tadi lalu bedau angkat. Mensan meda selikau baru deka nyekak rekung indai iya. Meda utai baka nya mensan lalu enda chechamang lalu nangkap selikau lalu ditarit iya. Tang ku jerita weh jari selikau sigi udah bulih ngenggam rekung indai iya. Nya meh tudah empulu nyau rerauh madah kediri parai. Tudah mensan nyuba bendar narit selikau tang enda ulih. Orang lalu begau nih. Nyu mayuh orang tama ngagai bilik sida nyengkaum empari uhh empati menyadi mensan ke berimbai enggau mensan dia. Au meda utai nya nyadi baka nya selikau enda ulih rara sida iya laban jari iya mengkang nyangkam rekung indai iya. Dia sida lalu madah ke nibung ke setak kian. Nyadi maya nya nibung tu enggau entua iya ke ba bilik neging laban seduai bini iya berdai pan lalu kin kia ga. Maya nya nibung tu enggau entua iya ba bilik neging tu tadi nadai bukai nadai mindah ke bukai ka. Nya alai nibung pan lalu bukai guai ninga orang madah. Mansang ngagai bilik sida apai iya. Datai nibung dia, iya lalu nyangkam pala Salikau laban jari Salikau nya agi mengkang uhh nyekak rekung indai iya empulu deh. Udah nya tadi nibung lalu nyangkam pala Salikau nya kedua-dua jari iya. Nya baru uhh jari Salikau lalu tebelengka ari rekung indai iya. Mata Salikau nyut pelut. Dilah iya nyau pansut. Iya nyau gegetar dijangka maya iya nibung ba pala. Lama nibung tu enda ngelengka ke jari iya. Semadi Selikau nyau rebah tegali nyebaka ke ka luput. Nya baru nibung ngelengka ke jari iya. Tudah Selikau sigi nyau jengap-jengap deka luput. Enti nibung enda datai. Kada enda luput lalu parai indai iya empulu nya dikereja serikau nya tadi dah. Nya alai udah bekau iya ke nginsah indai nya tadi dia perangai enggau ulah serikau tu mansang nadai berubah. Nibung nya tusah ati iya meda ulah anak menyadi iya bansa nya. Nya alai ketegal nya dia nibung seruai bini iya lalu mindah diau enggau sida apai iya dia. Iya enda ngasuh menyadi iya empulu nya turun tauka bejalai kediri enti iya enda enggau. Selikau ko jerita nyau enda tentu deka meda indai iya empu. Pia mega nembiak bukai ke ba rumah Neging sigi lalu enggai bebakih enggau iya agi. Sida iya mega nyau enda bejalai kediri tang selalu beraban-beraban laban Enggai ke tak besatup enggau selikau deh ti siku sama siku sigi ne ulih laban sida iya selikau nya ku jerita. Iya sigi enda ulih iya nya. Nya kebuah sida iya abis nadai dua tiga iku sida iya bebakih nurun uhh ke bukai. Nyadi lemai siti udah sida makai dia nibung sida sebilik lalu berandau kediri da bilik selikau kali deruai enda enggau orang makai dia deh tuba tu lalu bejaku iya kati dom. Aku enggai enda nanya ka penemu dih. Uchu selikau nya nyau majak ulah iya. Iya kena manah nya peda aku. Ti kitai enda bejimat ujung ujung ila si penusah nyadi ba rumah kitai tu. Ti orang enda parai laban iya. Kada enda iya ga mati diresak ke orang nya kitai. Tadi baru udah meda ne iya tu enda peduli sapa peda aku orang sigi telaban iya mega. Kitai sebilik pen nyenur iya ngengkah jari iya ke. Baik agi baka kita ke agi biak tang baka ke nuai indai deh ke nyu tuai tu. Lalu pia pia mega tudah endu empu. Dini deh kami tu ulih ngelaban iya. Ujung ujung kami tu tulih ka pemedis ila. Pia ku tuba tu bejaku ngagai sida sebilik. Nya mendum amat endar utai ti ku apai ne nya. Baka aku nama daya aku tu ngelaban iya. Ukai bisi tulang udah agi indu. Ku indai iya lungga ga bejaku ai nabah nambah ka utai ke disebut laki iya nya tadi. Nu sinu ninga jaku iya nyuka nyabak iya ngenang ulah uchu iya selikau nya tadi. Tudah empulu enda munyi tang iya nyabak sesirut ngenang penyai ulah anak iya selikau. Tambah mega iya agi ngetat kabi jari selikau. Iya ke nyangkam rekung iya. Ku jerita agi demaram rekung tudah empulu udah ke dikanchin ke selikau lemai kemari. Nibung lalu bedau bejaku iya agi berunding baka ni jalai mutarka penusah nya. Nyau kelama-lama iya kena munyi dia tudah nibung baru deka bejaku. Tang meh lalu enda nyadi laban orang teruai dian tadi nyu chapuh begau. Nama enda dikemegau ke orang neh. Enda nemu kitai kada enda selikau baru ngaga ulah enggau bala nembiak. Iya ngering achau ba tusun ti 78 tu ila. Kitai ninga ka nama utai ke charut beruai din. Laban sida ke berandau tu da bilik dah. Iya nya alai peninga mayuh nangka tu dulu kitai betemu ba jerita empulu tusun ti ke 77 tu. Aku meri selamat beserara ngagai kita bala mayuh arap ka kitai betemu baru ba tusun ti nangkan ke tu. Mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keraja indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai Ya sigi nemu Mana nyawa pandai becerita Sama ninga kitai oai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas tegung laka bejuluk tegung remaung sana bujang lelang tampak rita tegung remaung panggau bujang lelang mali diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai Ho ha Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.